on siis esimene päev, kui on võimalus istuda kohvikute väliterassidel. Ilm ei ole just küll kõige mõnusam, aga nagu näha, siis huvilisi juba on. Mida see teie jaoks tegelikult tähendab? Saame jälle oma inimesi, sõpru ja kotsitada õues, mida varem ei saanud. Viimased märts-aprill on väga rasked olnud. Päris sellist plaani kinni panna, seda ei tulnud. Ei, seda pole kunagi tulnud. Et see, mis eristab meid, tähendab, ma arvan, paljudes ettevõttes tähendab siin Maralinnas, on see, et me oleme pere ettevõtte. See on mul tütar on seal, mul abikaasa just röstis kohvi täna hommiku. Meil on 4 poega, me oleme pere ettevõtte ja suudame hakkama saada. Kuidas nüüd see esimene päev siis on siin terassi peal? Väga mõnus, aga natuke külm. Kui oluline rutiin see teie igapäeva elus on? No ikka väga oluline. Ikka hommikud tuleb ikka õigesti alustada päiksega, mida praegu ei ole kahjuks. Otsustasite tänas päeva kohe tähistada õlle degusteerimisega? Jaa, mina tegelikult olen töönud siin võibolla ainukesena nendest inimestest, et mina olen Põhjalast ja me siin tegime esimesel päeval kui võimalik, tegime väikse testimise kohviku omaniku ja tema sõpradega. Mulle kui ettevõtjale ka restorani omanikule, see on suurepärane uudis ja tõstab meeleolu, et ega see veel midagi ei päästa, aga vähem me saame tööd teha. See on väga oluline. Praegu platsi teised kohvikuterassid olid pisut vaiksemad. Mõndasid alles ehitati, mõned olid veel kuundade ootel. Kui oluline see on, et nüüd väliterassid jälle avatud on ja saab õues istuda? Minu jaoks väga tore. Et tavapäraselt ka käite ja istute, naudite? Aga on ikka käidud ja varasemalt sai ikka rohkem. Nüüd ootasimegi seda esimest päeva, et väike tiir ära teha jälle. Aga külm ei ole või? Aga mis teha? Mis teha? Sellest rääkige ilmataadiga.